en hefur eitthvað breyst í samfélaginu að ungt fólk sé tregara til að fara í vaktavinnu heldur en kannski þú varst eða mín kynslóð eða Já, okkur finnst það. Þetta okkar tilfinning og þegar við erum að spyrja félagsmenn að þá finnum við það að fólkið sem yngra, það ekki kannski að fara í þetta sömu forsendum og eldri hjúkrunarfræðingar eins og ég. Við vitum alveg að vissum alveg þetta 24 tíma þjónustustarf og maður fer í þetta með það í huga. Fólk forgangsraðar öðruvísi í dag. Það forgangsraðar fjölskyldinu númer 1, 2 og 3 og sjálfum sér og síðan kemur vinnan. Þannig að það eru bara önnur lífsgildi í dag, mín upplifun, hjá yngra fólkinu en var áður.